Iya. dari Pindad, dan radionya dari Royal Swat perusahaan Jerman. Tadi Pengadaan radionya MOU-nya berapa itu Pak? Kita MOU-nya sepanjang ini, sepanjang ada pengadaan tank, radionya itu dari Royal Swat. Mudah-mudahan seterusnya Radionya produknya dari mana Pak? dari Jerman, Oh dari Jerman. Mereknya apa ya? Royal Swat. Rurenswas. Oh gitu. Oh jadi untuk ditaruh di tank harimau ini? Di tank ada komodo, ada badak, Harimau juga. ya. fungsi radio Pak gimana Pak? Tadi Apa? fungsinya untuk apa sih Pak radio? Fungsinya? Ya fungsinya yaitu supaya untuk tank yang digunakan oleh Angkatan Darat ada interoperability-nya satu sama lainnya. Oh jadi koneksi Pak dari Koneksi antara dari satu sama lain. tank. Pak Abraham Mose sendiri Pak dalam penandatanganan ini apa ya Pak? Pak Abraham Mose sendiri dalam penandatanganan ini ke depan apa Pak yang akan Saya nggak dengar Pak. Pak Abraham Mose sendiri Pak dari Direktur Pindad tadi Pak Ya. apa yang menjadi kesepakatan itu Pak? Ya kesepakatannya itu tadi penggunaan radionya untuk pengadaan tank. Insya Allah akan menggunakan radio Royal Swat. Ya untuk interoperability tadi. Itu perjanjiannya untuk berapa unit Pak? Berapa sampai sekarang kita tidak menentukan unit. Selagi ada pengadaan tank, mudah-mudahan itu menggunakan radio kita. Akan berlanjut terus dong Pak ya? Ya, jadi radio tersebut karena radio tersebut juga encrypt sehingga untuk interoperability-nya lebih bagus dan lebih secure untuk communication-nya.